Oke, hari ini kita mau mancing di spot yang sana, nanti kita lihat bareng-bareng ya. Tuh, berani sudah siap. Yuk, kita meluncur. Oke kawan, mari kita berangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Mancing dong. Kamera nggak hidup bos apa, yuk kita cari lagi. Shot. Nah, tenang kamu ikan, kamu sudah saya selamatin. Shot. Ya, strike lagi bos. Shot. Ya, strike lagi bos. Mantap. Wih, pas bro. Wah, biarin lari dia. Ini sudah waktunya sholat zuhur. Saya pamit dulu jam 12. Sampai dulu, sampai ketemu lagi besok di lain kesempatan.